Na korwa se kaunti ya Nyamira na barabuti batigiri magega agwase abarai kubwatirana n'abananchi besokia ase geti kia Uhuru Gardens elio koinyora ritukeriga okwana chinga kechio omo ogosomo waziri bwobochenu ase kaunti ya Nyamira Dr. Umbati kubwatirana nomo first lady we kaunti ya Nyamira Emily Nyaribo nigo bakwanera mbitambukiro gose busare wechingencho au na amaritage ngiasaba n'abanyaruka nabo igo ogosariwa kwa bana banyaruka ekibatana na kianene gekoire abangi babo konyore binyinyi byenyamureo muri kitukora se kaunti ya Nyamira job manki na manki ekero ensengima yenyura lituko linene lyenyamureo imeye kaunti ya Nyamira nigo abamenyi bainyura litukeli asegeti kia Uhuru Gardens gegotoka asomochi onyamira abantu bamito tigakerenyo nierarega sara kyaje ekyagerese twigire chingo wendo omojega oikiranwa no first lady bo mugavana Emily Nyaribo omuwaziri bwobochenu Dr. Timothy Ombati n'abaraibande ekerenga ekenene kyo mwaka oyo nogokora okomenteka kwa bali bakombokeri goborero bwenyamoreo amalito agenkyo nechisegi chegenka ase omono bwekenyamorero and the triple threat. At least 4 new infections every hour. And most of these, about 52% of the infections occurred among adolescents and young adults between 15 to 29 years. Omo first lady we kaunti Nyamira Emily Nyaribo nasaba bamenyi be kaunti Nyamira gwetanga kurwa samangana akwirira ogokina gwekerengo kyenyamoreo inga abagaka banene bachakire kubwata abana baito ikinegento tutali go chuancha tigakere naendekere korurero nakogenderera abana abaiseke tigata kogenda kuri ye sponsor tigata kogenda kuri yo monta kogorere yange ngiyake kobweri mama omina kogorerete yange eri ya obwate ebinto birimo bwata se inombisa ine omwaziri bwobochenu ase kaunti Nyamira Dr. Timothy Ombati nagikelia ogokina gwekerengo kya abana bagochigonkigwa asasa bamasikani ko ba aroro ase abana barabake chemonio bagusintu warengeyo. So I am calling upon abasacha banyamira and we are asking you to kindly man up and be men enough to leave our young girls out of this. Omokonyi wo County Commissioner Florence Obunga nate babunense moyo borendi nechikuirera egetambokerio egetindi ase bali bakunereria abana n'abasubati oboene bwabo. So we are appealing to the public that let us report such cases as they happen to the authorities so that we can take action against the culprits. Kuruasi kaunti Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi.